fi yw Jess Prince, cynorthwyydd cyfnod sylfaen yn Ysgol Hafan y Môr, a dwi wedi bod yn y swydd hyn nawr ers 2 flynedd. Dwi wedi cael fy nwynebu am wobr siamau coleg Sir Benfro am fy mod yn wneud prentisiaeth yn y Cymraeg. Penderfyniad wneud prentisiaeth yn Cymraeg oherwydd dwi wastad wedi cael ei annog i siarad Cymraeg gan rieni. Es i ysgol gynradd a uwchradd Cymraeg i trial wella sgiliau Cymraeg. Dwi wastad wedi ceisio wneud pethau yn Cymraeg, es i coleg yn Cymraeg a nawr dwi'n gweithio yn ysgol Cymraeg. Dwi'n proud o fod yn Cymraeg a dwi'n wneud pob aseiniad trwy gyfrwng yn Cymraeg heblaw am cwpl sydd rhaid wneud yn Saesneg i'r asesor deall beth dwi'n dweud. Sim llawer o pobl yn Sir Benfro yn gallu siarad Cymraeg, felly dwi'n credu bod yn hanfodol i fi rhoi sgiliau fi ymlaen i plant sydd yn yr ardal a dyle pobl trial ceisio wneud yn Cymraeg os chi'n gallu, achos mae fe yn hybu'r iaith Cymraeg. Nes i penderfynu wneud astudiadau yn Cymraeg oherwydd mae'n helpu gwella sgiliau ysgrifenedig a iaith dwi'n siarad hefyd. Diolch.